Акредит карта гӏалухра шпатахъу? Акредит карта швара швахчаква гьракӏвым швырзыназырдзауа, абанк ахчаква ракӏвапӏ. Акредит карта гӏашврысабапитӏта, швара алшара швауитӏ абанк ахчаква псарчӏвыта йгӏашвахвырныс, уацӏыхъван ауи апсарчӏвы хъыншвырхӏвыхырныс. Ауи ахӏващалагьи ухънахитӏ, ауаса угватшныта уадгылра атахъыпӏ акредит карта агӏалхра. Швгӏайла хӏшвыррга, акредит карта ангӏалшвхуа швгватра ззынашвырхара атахъу. Швхъа йашвыргылра атахъу йапхъахауа азцӏгӏара: йшвтахъума швара цӏабыргыта акредит карта? Ауи йкъвлейу швахга ъамапсымапӏ, ауаса ауи гӏаурысабапра ахъазла хъатачӏв ъадаб уылазара атахъыпӏ, ууысква йащтацауата йузадгалра, узыпхьадзара атахъыпӏ, ауат йрыццауата йуымазлара атахъыпӏ йапымшвтуа ахъахӏара йаназаману акредит ушвахра ахъазла. Ашвахчаква рытхра ахъврыпарквын абанк йгӏаунатыз ахча йайхӏата йаурадзахра атахъыпӏ, йалныс ауаштӏ швара швыхъазла рыцӏа файда алазларныс, апкъыгӏва йшвхвгӏуш ахъазла ахча азшвкырныс, ауи йаццауата ахча щтӏацӏачӏвы азшвкырныс, швыззпшуа аквырдзраква аншвшвауа абанк ахча псарчӏвы гӏаквшвымхра ахъазла. Ахча чӏыда швымшвауата акредит карта гӏашврысабапра шпатахъу? Йшвшва-йыжвдзата акредит карта шшвтахъу анщаквшвыргылра йгӏашвшвырдыр йапшым абанкква ражванахъаква. Йашӏшвырпшы аъащаква, йалкӏгӏата швгватра рзынашвырха акредит лимит, агрейс гӏамта, акредит карта гӏарысабапра йазалху аквырдзраква, азаъаща бзи йазалху апрограммакви абонусква рхвгӏара йазалху алшари. Хӏрылапшпӏ ауат йгӏашӏахӏпхьадзаз кӏьыда-кӏьыда. Акредит лимит. Абанк йгӏашвнатныс йыззыхӏазыру ахча пхьадзара ашӏкӏгӏапӏ. Банк йпхьадза алимит щаквнаргылитӏ, аклиент йшвахныс йылшауа йгӏаквырхитӏта. Швара абанк шваклиентызтын, датшата йхӏхӏвапӏта, швара счет швымазтын, ауи асчет пышвта ахча гӏалалуазтын, йа швахча щтӏацӏачӏвы ауи асчет йалалуазтын, ауи агӏан йшаъула швлимит рыцӏа йщардахуштӏ абанк шӏыц йшвзыщаквнаргылуаш алимит ацкӏыс. Акредит лимит йаладырхӏарныс ауаштӏ швара йахъшвымрыпауата швкредит карта ахча гӏалшвхуазтын, уацӏыхъван ауи ахча мыгӏвхъгара гӏаншвмыршауата йгӏахъыншвырхӏвыхызтын. Агрейс гӏамта. Акредит картаква райхӏара грейс гӏамта хӏва йызпхьауа апӏалъа рымапӏ, ауи агӏамта ауацӏа ахчаква ргӏарысабапра йазалхта апроцентква гьдыргылуам. Швара абанк апны ахча псарчӏвы гӏашвахвта, швызлангӏалыз агӏамта йаквшвауата ауи ахча хъыншвырхӏвыхуазтын, ахча чӏыда швара йшвшвахра гьатахъым. Йшщаквгылызла агрейс гӏамта мыш 30 йгӏашӏарышвта мыш 60 гӏацӏанакӏитӏ. Ауи йгӏаланакӏитӏ апкъыгӏва ахвгӏара йазалхта агӏамти йщаквгылула мызкӏы йгьи ахча хъыншвырхӏвыхра йазалху агӏамти. Банкквакӏ йгӏауыртитӏ рыцӏа йауыру азаъаща бзи апӏалъа. Ауаса зымгӏва ауасадзатагьи йгьмайрачкӏвыным, ауи агӏамта ауацӏа швара йшвшвахра атахъыпӏ апсарчӏвы йауата хъвыкӏ. Рыцӏа йауыру азаъаща бзи гӏалцӏла пӏалъа ауыра зму акредит карта афункционал ашӏкӏгӏапӏ, ажва ахъазла, ауыла йъакӏвызлакӏгьи ахвква ушва йгьауам, абанк апартнерква рпынгӏваца акӏвапӏ. Акредит карта гӏарысабапра йазалху аквырдзраква. Абанк йгӏаквшвхуа ахча псарчӏвы йхъыншвырхӏвыхра атахъу йахъазымкӏва акредит карта анахьанат аквырдзраквагьи йырзалырхырныс ауитӏ. Ажва ахӏатырла, акредит агӏарысабапра ахъазла процент, асквш ауацӏа акарта агӏарысабапра ахъазла ахв, ахча датшаджьара йщтира йа йгӏалхра рыхъазла комиссия. Ауат акврыдзраква йшалакӏу йгӏашвахвта йашӏшвырпшы. Ажва хӏатырла, асквш ауацӏа акарта агӏарысабапра йазалху йнакъву ахв анщаквдыргылуа абанк йацуаладзуа акредит агӏарысабапра йазалху апроцентла йгӏащаквнаргылхырныс ауитӏ. Йшвырхъвых абанк адынхалра чӏыда гӏашвпнащылырныс, йащтума момкӏва йгьащтамма. Ауат адынхалраква швара йшвтахъымызтӏхӏва хвы рзышвтира атахъхуштӏ. Йгӏашврытамам ауат адынхалраква йатахъума момкӏва йгьатахъымма. Йшвырхъвых, йауаштӏ сквшыкӏ ауацӏа акарта адынхалра йаквшвауагьи. Банк щарда акарта адынхалра йазалху ахв йапхъахауа асквш ауацӏа йнармахвуата йащтагӏайуа асквшква йнарахвырныс ауитӏ. Ауыгьи швгватра азынашвырхара атахъыпӏ. Йалныс ауаштӏ акарта адынхалра йазалху ахв закӏы йчпата ажвы гӏвымз йыпхьадза зны йшвдыршварнысгьи. Ауыгьи гӏашврытамам. Абанкква райхӏара акредит карта йгӏалухуа ахча ахъазла комиссия нарахвитӏ. Швгватра азынашвырха, акомиссия ахча йгӏалшвхуа апхьадзара йауата процентла йырпхьадзарныс йа ауи багъьата йщаквгылу пхьадзаракӏ гӏацӏанакӏырныс. Ажва хӏатырла, швкредит картала унапӏы йыцӏу ахча йгӏалхра йазалху 4%-кӏ гӏацӏанакӏитӏ, ауи сом 300 йрайцӏазара гьатахъым. Ауи гӏалцӏла швара сом 300 швкарта йгӏалшвхуазтын, акомиссия йгӏалшвхуа а 4%-кӏгьи ракӏвым йгӏацӏанакӏуаш, ауи сом 300 йазынадзитӏ. Датшата йхӏхӏвапӏта, йгӏалшвхуа апхьадзара процент 100. Швара швкарта сом 7500 гӏалшвхуазтын, ауи агӏангьи комиссията йшвтиуаш сом 300 гӏацӏанакӏитӏ. Датшата йхӏхӏвапӏта, йгӏалшвхуа апхьадзара а 4%-кӏ. Сом 7500 йайхӏву йзапш пхьадзаразлакӏгьи швара 4%-кӏ комиссията йазышвтиуаштӏ. Акомиссия нарахвырныс ауаштӏ швкредит карта йгӏалшвхта ахчаква датша картакӏ йа абанк адатша счеткӏ йаналашвцӏауагьи. Ауи гӏалцӏла акредит карта агӏарысабапра рахӏа йкъвльейу амальта йалитӏ ауи акартала аткванкви аинтернет ткванкви рпны ахвква швара. Абонускви бзита азыгӏащала апрограммакви. Бзита азыгӏащала апрограмма йаквшвырдзыз йауата хъвыкӏ агӏахънырхӏвыхра йазалху амальпӏ. Ауи гӏалцӏла акарта ангӏалшвхуа абанк абонус апрограммаква тшрыхьашвыргӏваза. Йщаквшвыргыл ауат апрограммаква швара швыхъазла файда рылума момкӏва йгьрыламма. Ажва ахъазла, швара машина швымамызтын, АЗС апны аскидка швгьазыбжам. Ауаса запыт швпссгӏузтын, швара йгӏашвыхъвуштӏ абонус миляква. Йгӏашврысабап йауашмищтӏ абанк согӏата йгӏашвнатуа акредит картаква. Йгӏаншитӏ банкквакӏ рклиентква акредит картаква согӏата йанырнатуа. Абанк аклиентква ауи агӏан ахабар днарадзитӏ йаныртахъдзу агӏамта ахъатачӏв кабинетква, амобил аццӏараква рпны йа абанк ателефон йаста акредит карта нхауа йырчпарныс. Ауи швчпарныс швымгвжважван. Ауи нхауа йаншвчпара акарта йадынхалуа ахъазла ахча тырхуа йалагуштӏ. Ауи агӏан акредит картала апсырчӏва гӏаншуштӏ. Ауи акӏвымкӏва йынхауа швкредит картаква ргӏарбараква швара швхъатачӏв гӏарбараква йрыларпхьадзуштӏ. Ауи агӏарбара хӏаракӏчвахузтын, абанк машина йа фатар злашвхгӏуш йа арчӏаджьра уысква злахъвнахъвышвщтуаш акредит гӏашвнамтырныс ауаштӏ. Ауи акӏвпӏта, ауи йапшу акредит карта йынхауа йшвчпара апхъала йщаквшвыргыл ауи акредит карта цӏабыргыта йшвтахъума момкӏва йгьшвтахъымма швара. Швгватшныта агӏащаква зымгӏва швырхъвых, ауи акарта агӏарысабапра ахв, йапшым акомиссияква, апсарчӏва ахъазла йшвдыршвуш апроцентква. Йгӏацӏцӏырныс йауаштӏ согӏата йгӏашвыртыз ауи акредит карта йапщылу ауат агӏарбараква швара швыхъазла файда рымазларныс. Ауаса йалуазтын, ауи акредит карта ашвмахвуата абанк йашвтх. Йгӏаншитӏ абанк швъабзазауа адресла акартаква ангӏанащтиуа. Ауи амаль швара гӏварагьи йапщылапӏ. Датша гӏвычӏвгӏвыскӏ ауи акарта швпочта тацӏарта йгӏатихта швхъатачӏв гӏарбараква ахъигӏвылгӏарныс ауаштӏ. Ауи швацзузтын, акарта абанк ахъвшара апны йгӏапшцӏыжвга. Ауи акӏвпӏта, абар акредит карта тамамта агӏарысабапра йазалху амальква. Швгватшныта ангӏалра швапхьа, йшвырхъвых ауи йацу ашвъаква зымгӏва, йашӏшвырпшы йапшым абанкква йщаквгылу ахабзаква. Йаназаману швпсарчӏвква швшва, алшара адзашвыму агрейс гӏамта швтымцӏуата. Швкартала аткванква рпны ахвква швшва, абанкомат апны йшвнапӏыцӏазлуш ахча агӏахвра йъадзашвылшауа шващтамызлан. Бзита азыгӏаща йазалху йшвзыгӏальамату апрограммаква гӏалшвх, абонусква шврыщарда. Швыгвква йырташврызла ауысква шалалакӏгьи акредит рышвтхра шатахъу, абанк алицензия аквырхуазтынгьи.